Komið sæl og blessuð. Mótmælandin, ljóðskáldið, myndlistamaðurinn, tölvunördin, pönkarinn, tónskáldið og þingmaðurinn Birgitta Jónsdóttir gjörðu svo vel. Já, allt hitt. Birgitta vakti heimsathygli nú í vikunni þegar hún framleiti með hjálp fólks víðsvegar heiminn myndband sem sýnir bandaríska hermenn myrða óbreytta borgara í Írak. Efniviðnum var lekið frá bandaríska hernum til WikiLeaks gagnaveitunar sem Birgitta vinnur náið með og útkoman enn ein sönnunin á voðaverkum okkar mannana. Þetta var vist svona dagar þar sem að þeir mistu sig á svona og Þetta myndband fékkst í gegnum afhjúpara frá hernum. Já, bara lekið. Það var lekið og þetta var sem sagt dulkóða, það tókst að brjóta upp dulkóðuna. Og það sem er kannski mest truflandi við þetta er að það er sem sést að annar starfsmaður Reuters er særður og hann er að reyna að standa upp. Og hann er virkilega sem sagt, bara skjálfandi, nötrandi að gera það og hún tekst ekki að koma sig á fætur. Og þeir segja, come on, pick up a weapon. Þú veist, út í að þeir þrá svo mikið að fá að skjóta hann. My God, just pick up a weapon. Síðan kemur hann að vagn, þessi svona mínivan, aðvegandi og tveir menn hlaupandi til þess að aðstoða sælamanninn. Vitandi af hættunum að sér alltaf að líta upp sko, og þetta þyrlunar eru þarna. Og þeir eru svona nánast búin að setja hann inn í bílinn þegar það er ákveðið að skjóta. Clear. Og í bílnum voru tvö börn og það, við sáum það í þessu myndskeiði þannig að þyrlumennin er hljóta að hafa haft tök á að sjá hvað þeir var að gera eða þeir ekki verið svona morð óðir Crazy Horse 1-8, request permission to engage I'm picking up the wounded Yeah, we're trying to get permission to engage Oh yeah, look at that, right through the windshield Og það sem bjargaði lífi þeirra var að faðir þeirra og sem að var ökumaður bílsins og var að keyra þau í skólan að hann sem sagt líka með hans hlýðu þeim en hann lést. Já. Birgitta hefur sjálf upplifað mikil átök og missi í sínu lífi. Bæði líffaðir hennar og uppeldisfaðir áttu báðir við mikil vandamál að stríða og drykkjuskapur setti svip sinn á heimilið. Já og svo náttúrulega bara... og fekk maður svona upplifa það að vera uppkomin barn alkoholista og allt það. Og ég hef valið að líta á þetta sem hennar jarðveg. Það er fínt að koma upp úr svolítið drullu til þess að hafa einhver viðmið og til þess að geta verið þakkláttu fyrir það sem maður fær. Og ég hef þroskað með mér í mörg ár og það er ekkit sem að gera á einum degi að finna fyrir sko svona djúpstæðu þakklæti gagnvart öllu sem að vel fer og líka því sem að fer ekki vel. Því að maður lærir náttúrulega að mótlætinu. Maður getur notað sem eitthvað til þess að byggja mann upp. Þú notar lótusblómið sem líkingu. Já, það er mjög svo, hérna komst ég einhverjum að þá og því ég er búin að vera stúdera svo mikið búddisma. Mér finnst það svo áhugaverð hugmyndafræði og hérna hef reynt að notfara mér hana mikið. Að þá er sinnes, þessu meiri drulla sem er í vatninu sem að lótusblómið er, þessu stærra verður það og fallegra. Þannig að mér fannst það ágætt að sjá það að þess að ok, maður er búinn að fá gríðarlega mikið af lífsreynslu og alls ekki alltaf auðveld að glíma við. Og stundum hefur maður hreinlega bara liðið eins og maður gæti þetta ekki. En það var nú einhvern tímann einhver kona sem að segja við mömmu, ég væri eins og barón Munkhauser í myndinni hjá Monty Python, að hann svona reif sig bara upp á hárinu og þannig hef ég bara gert það. Ég hef einhvern veginn ekki leift kringumstæðanum að brjóta mig niður og hef frekar leift þeim að byggja mig.
Já, vegferð okkar konu hefur ekki eins og heyra má verið neitt dans á rósum. Einn af eiginmönnum hennar gekk í skrokk á henni með þeim afleiðingum að hún varð að lokum að flýja heimilið. Hann reyndar, barnamekkina reyndar bara að kirkja mig og hérna, fórst annars því. En það var líka mjög fín reynsla og fikk ég að fara inn í hvernig að hvað ég fikk að losnaði fordóma sem ég hafði gagnvart konu sem að eru í þessum kringumstæðum og ég skildi hvað gerist. Ég skildi óttan ekki bara sko við að losna aldrei við aðeins, heldur líka sko óttan um börnin. Þannig að mjög fljótt að koma mínu sinni út úr borginni og hreinsa slóðan, þannig að þessi aðeins gat ekki fundið mig og datt í hug ýmislega svona ýmsra aðferði til þess að láta hann halda sig fjarri. Er hann að kirkja konur enn þann dag í dag? Já, ég reyndar frétti það að hann, sem sagt, gerir það um það og hann, sem sagt, er núna í Bandaríkjunum. Sem einstæð móðir ákvað Birgitta að helga sig eins og hún gæti uppeldi barna sinna og kostnað hinna veraldlegu gæða. Hún þekkir það vel að vera blönk, telur sig þekkja lífsbaráttu fólksins í landinu. Það er náttúrulega ekki svo langt síðan að ég bjó nákvæmlega sömu tilveru og almenningur í landinu, þannig að maður finnur svo rosalega vel hvernig fólki líður. Tengslin og maður þekkir svo vel veruleikann sem fólk er að kljást við kannski fyrsta skipti. Ég líði alltaf svona eiginlega samkvæmt vali undir fátæktarmörkun og hérna til þess að geta átt meiri tíma með börnunum mínum því að það verið sjálfstætt foreldri lengi og hérna þannig að það mátti, ég þekki það alveg að þú veist að vera að hugsa síðustu krónurnar mánaðamót og ég hef meiri sig að þurfti að fara til mæðrastisnefndar einhvern tímann í kringum jól. Ég veit hvað það er erfitt að fara inn í og byggjum aðslu og það er mjög erfitt fyrir Íslending. Hvað er það? Er það skömmin eða? Já, það er kannski skárra núna þegar eru svona margir. Já. Það er bæði skömmin og það er svona hver niðurlæging að þú veist að vera ekki nógu sko... Góður. Já, og sama sko var líka svona ákveðið það var ákveðið hugafar hérna til þess að Íslandi gagnvart atvinnulausu fólki. Það voru bara upp til hópa aumingjar og ég var þannig vinnu að ég var mjög oft að vinna bara tímabundin verkefni og svo fór maður kannski tímabundu atvinnulausbætur og meðan maður var að leita sér öðru. Út af því að svo vinna sem ég var í eins og í VF-hönnun og annað á sínu tíma var mjög óstabíl. Þessi fyrirtæki voru öll hérna annarkvort að fara í þrot eða sameinast öðrum og á þessum tíma sem ég var í þessu. Þannig að þá fann maður svona þetta hugafar. Og ég reyndi alltaf að reynda sko, gerði það hef alltaf þetta hugafar sko að ég hef aldrei verið atvinnulaus. Ég fer bara alltaf við sjálfskipa atvinnubótavinnu og reyna að láta eitthvað gott að mér leiða að gera eitthvað svona í þágu samfélagsins þegar ég hef verið inn í þessum tímabilum. Og það er rosalega gott. Það er rosalega gott að hafa það hugafar. Og ég mæli bara með því við þá, því ég veit alveg að það er ömulegur veruleikinn, en ekkert ömulegur samt en að gera ekki neitt, sko. Að hafa engan strúktúr. Og það er mjög auðvelt að búa sér til strúktúr. Í atvinnuleysinu. Já. Mér finnst reyndar rosalega slæmt núna þegar það er svona þannig ástand í samfélaginu að það er talað að séu 5% þjóðarinnar sem eigi ekki fyrir mat út mánuðinn. Að það sé ekki hreinlega tekið á því strax, áður en að það hefur djúpstæðar afleiðingar inn í samfélagi. Og hérna, því að það er engin lausn að þurfa að fara til mæðrastisnefndar í hverju mánuði. Það er ekki lausn. Og svo er það mótmælandin, Birgitta Jónsdóttir. Kæra fólk, kæru félagar, kæru vinir Tíbets, takk fyrir að koma hingað í dag. Okkar kona er formaður félagsins Vinir Tíbet og hefur fengið fólk til að mótmæla framan við kínverska sendiráðið. Hafði meðal annars samband við alla þingmenn okkar, en Ögmundur Jónasson var sá eini sem mætti. Þeir eru búin að bíða 50 ár eftir því að alþjóð samfélagi gera eitthvað fyrir það. Áður en að við byrjum að mótmæla í hitti fyrra, að þó ég fór og leitað fréttum til mér sinn á MBL Tíbet, þá voru nánast engar í nokkur ár eða fer í gagnasafnið. Og leið og við byrjum að mótmæla þá byrjaði fólk að skrifa greinar, það komst í umræðuna og svo framvegist. Þannig að það er hérna, kosturum við mótmæli og beinar aðgerðir og oft eina úrræði sem maður hefur til að koma málefnum að í fjölmiðlum að það er að sem sagt, fara og gera eitthvað. Og þeir geta bara stundað og iðka sína menningu fyrir utan Tíbet. Ef þau gera það í Tíbet þá leggja það líf sitt í hættu.
Og ef þeir eiga típiskan fána þá fara þeir í fangelsi. Ef þeir eiga mynda Dalai Lama þá fara þeir í fangelsi. Og það er engin skemmtivist í að yfirleitt er fólk pyntað svo hryllilega þar að mann er óar við því að heyra frásagnar. Þannig að kínverjarnir eru vondumennirnir þarna? Ég myndi ekki segja kínverjarnir heldur kínversk yfirvöld. Alveg eins og bresk yfirvöld eru vondukallarnir. Ég hef ekkert á móti breskum almenningi. Birgitta tók virkan þátt í búsáhaldabyltingunni og það var í raun sú bylting sem fletti henni inn á þing. Ég kalli þetta alltaf mjúku byltinguna þegar tala við erlenda blaðamenn sko. Uh-huh. Út af því að hérna, ja, sem betur fyrir þá var mjög lítið ofbeldi í þessari byltingu. Já, hvernig segir maður það á útlensku? Soft revolution. Já, mjúk bylting. Já, það sem við gerðum var að safna saman mismunandi grasrótarhópum. Sem að síðan var það sem hérna borgarhreyfingin. En reyndar tveimur kvöldum áður var búið til samtök sem að hétu Samstaða, bandalag grasrótarhópa, sem að síðan við fórum inn sem fulltrúar, ég og Þór Sari. Já. En enga síður þá stóðustu hér og barðir í pottinni eða hvað? Já, já, þessa fínu vokkpönnu sem var alveg óþolandi á því. Og endarinn á þingi. Já. En svo verður klofningur, Birgitta, hvernig skýrirðu það? Það bara mjög einfalt svar við því. Það var steift saman á stuttum tíma, 8 vikum fyrir kosningar, mjög ólík fólki, ólíkum hópum, ólíkum skoðunum og við ákvaðum að leggja allan ágreining til hlýðar mismunandi.